de litterarum ordine seo alphabeto. Litterarum quibus Hebraei nostra aetate utuntur ordo, quem alphabetum Assyricum sive scripturam quadratam caldeorum appellamus, viginti tres numerat consonantes, quae simil ad scribendos numeros, quasi notae arithmeticae adhibentur.

Yod Kaf Lamed Mem Nun Samech Ain Fe Tzade Kof resh, Sin, shin, tav. Litera A-in est vox gutturalis, qui vera pronuntiatio, haud facile describere potest. Quare nunc plerumque hanc litteram legendo, omnino non pronuntiant. Sunt qui eam aut literae iud, aut literae het, sono similem esse velint, sed id parum accurate. Sonat ut a. Quinque literae in ordine reperiuntur, quae in fine verborum alio modo scribendae sunt quam in interiore parte litteras finales cadi, p nun mem raf vox memorialis cam nefets kam nefets in linearum fine verba scribendo praecidere hebrais non licet quare si inde vacuum spatium post ultimum lineae verbum remanet certae litterae ad lineam complenda longiori forma scribendo per ducuntur quae litterae sunt numero quinque mem ta lamed he et alef exempli gratia vox memorialis ahaltem ahaltem litterae nostrae etiam numeris scribendis ut notae arithmeticae a recenti oribus iudaeis adhibentur et quidem hoc modo prima ordinis decas ab alef usque ad iud notat monades arithmeticas a littera iud usque ad cuf literal sequentes exprimunt decades ex ordine reliquae denique centenarios numeros notat notant literalem sign semel tantum adhibetur arithmeticae puncto quidem diacritico non imposito et ita notatur numerus trigesimum numeri vero quingesimum sexgesimum septengesimum, octongesimum et cetera ex ordine notantur tantur litteris quae finales vocantur a numero mille denuo incipit integer odo litterarum eodem modo tunc autem notae arithmeticae et maiori litterarum forma scribendae et duobus punctis supra litteram positis ut millenariae signandae sunt. Monades, decades, et centenaria signa ita componuntur. Ut nota maiorem valorem indicans, a dextro latere praecedat, exempli gratia, taf lamed vav, ab hac autem lege definita discedit numerus quindicim, qui notandus erat iud he quae ratio scribendi cum fortuito usitata contractio nominis adonai sit, reverentiae causa, numerando non adhibebatur quo carca numerus quindecim non scribendus per decem et quinque sed per no nonum et sextum hoc modo taf vav id est quindecim